Nō reira e te iwi, kei taku taha i tēnei wā, ko te kaiārahi i te rōpū Mana, a Hone Harawira. Kia ora, Hone. Tēnā koe. Nā, i patua he uri kēnge i tēnei wiki nei i roto o Whangārei, hei tā ētahi kuia te pārūrenga o ngā mahi hokohoko i te whakapōauau pī. Kei te raru tonu te nōta i taua whakapōauau rā i te pī? Ko te, ko te mea tuatahi, hara i te uri kēnge, he uri o Ngāpuhi tērā, kātahi anō ko, ko kōhurutia. Ā, nui atu taku hōhā. I tēnei wāhanga riri ana au, i waea atu au ki tētahi o ngā rangatira o ngā kēnge, e tika ana kia hui tahi koutou ki roto i a mātou o Te Tai Tokerau te waka kāoretia i tēnei paihana. I pēhea ōna whakaaro ki tēnā tono? I whakaae? I whakaae, i waea atu ana ki wētahi atu a te Rāpopo ka, ka, ka waea tahi mātou kia kite me pēhea rā mātou te mahi i tēnei mahi. Nō te kēnge Headhunters te tangata i mate i te wiki nei, ko wai mā ngā, ngā rōpū kēnge o roto i Te Tai Tokerau? Ā, ko te katoa, ko te katoa, engari. Ngā mangarū, ngā mangu kaha. Āe, ngā mea katoa. Engari ko te, ko te raru ko tēnei mea te pī. I te mea, mēnā ko kai pī koe, he tangata rerekē koe. Hara koe i a Scotty Morrison, he kēhua, he aha rānei, he aha rānei. Tērā te tino raru, e kore au e mōhio ko wai koe i te wā e kai pī ana koe. Ko ia. Ko ia. Ka pōrangi te hinengaro, nē rā, ka pōrangi te hinengaro. Nā, kia huri rawa ake ki te ao mātauranga, nā te mea i haere koe ki, ki Tipene i ngā wā o mua, i te wā e taiohi ana koe. Inanahi rā. Me ō whakaaro ki tā te poari o te kura whakatau kia whakarewahia ētahi karahipi Kia whakapau pūtea ki ētahi karahipi. Kei te whakaae koe? E hanga bloody hōhā nau ki a rātou. Ko te tino hihia o ngā tama o mua, kia tīmatangia anō rā te kura. Kia tuwhera anō te kura, nē? Āe, o Tīpene, o Wikitōria anō hoki. Kua oti kē ngā rangahau, kua oti kē ngā kōrero. He aha te take e kore rātou e mea ana A, a tēnei tau ka tīmata anō tō mātou kura. E hoa, kore take, kore take. Ehara i te mea ko koe anake e kōkiri ana i tēnā whakaaro. Tokomaha ngā tauira o mua o ngā kura e rua kua, kua whakahē i tēnā whakatau a te poari. I a tāu e kōrero ana mō te mātauranga, Hēkia Parata, kei te heke iho ia, ko ia te, te Minita i ngā take mātauranga, kei te heke iho ia i te ao, i ōna tūranga tōrangapū katoa hei te kōwhiringa pōti a tērā tau. Pēhea ō whakaaro ki a ia? Me ōna tau hei minita i ngā take mātauranga. I angitū. Hakoa roa rawa tōna noho hei minita mātauranga, e kore au e kitea i te āhua Māori runga i tōna, ōna kaupapa, nē? Ā, horekau he whakanui i te pūtea mō ngā kura kaupapa Māori, ko takahia i te mana o ngā kōhanga reo, ā, e kore tuku pūtea hei whakanui i tō tātou reo i runga i roto i ngā kura auraki. Nō reira, e aroha ana au ki ahau anō me wā tātou nei tamariki mokopuna e, e tino hiakai tonu ana ki tō tātou reo me ōna āhuaranga katoa. Ka, ka pai koe hei minita i ngā take mātauranga hone, ka rau i te mōhio me pēhea e tutuki ai tēnā whakaaro. Ko rongo koe i tērā, Dronky, ko au tērā. Ka rau i te mōhio me pēhea tērā whakaaro ōku e tutuki ai, engari, ākene pea, ko te mea tuatahi me uru anō koe ki te Whare Pāremata. I tēnei wā nei kei te whakahaere hui ki roto i ngā hapori o Te Tai Tokerau, ko Kaitaia tētahi o ngā hapori e ngākau whakamomori ana kia hoki koe ki te Whare Pāremata, e pai ana ki a rātou ki ngā hapori o Te Tai Tokerau kia mahi tahi koutou ko te Rōpū Torangapū Māori. Ko te tino hihia kia hoki au ki te paremata. Tū atu i tērā, mēnā kei reira tētahi hononga ki te Pāti Māori, kia kaua mātou e whawhai mātou ki a mātou anō, kia uru anō rā a Reipa ki roto, ka pai rātou ki tērā. I mutu au te hui atu ki Kaitaia, i te Tūrei ina pō rā ki Kaikohe, ā te pō nei ki roto o Tāmaki Makaurau, tū atu ka haere au ki te, ki te motu katoa. Nō reira, kua tīmata kē, kē koe ki te takahi i te huarahi tae atu ki te kōwhiringa pōti a tērā tau. Kua tīmata kē koe ki te whakarewa i, i te kaupapa whai pōti. Hara i te mea ki te whai pōti, ko tēnei te tīmatanga o taku hokinga atu ki te Paremata. Tēnā koe Hone, e mihi ana ki a koe e hoa, kia kaha rā koe. Tēnā koe.